Imphal Jiribam Lambi ki Kambiro Namasung Barak Thongi Marakta landslide Topadagi, Imphal Jiribam Lambi Fauna Dre, Lambi Fauna Yamna Kana Sim Sabaki Tabak Satari. BJP Lenga Parapada Gising Mia Mamasung government ki Marakta Leramba, Maria Yamna Pakale Haina, Works Minister Bis was in a Fongo Crane. Manipur ki expire over Hidak Singh company the Hanme Yadava ki Mayukta pharmacy Singh Thonglona Cray, Hidak labor Pangdava ki Awaba, Miamna Mayukare. Independence Day Naxilapagaluna, Lopat Pasang Taurang Sorgam Oina, Infalgi Mafam Kaya the police na, Timu Kitabakana Satari. Mayama Kurumjari, Adumni Miribasi, Impact News ni. Ay takalamam siyam kanayna hawzi pungja si pawbagi maraba pausing miyam da pizari. National Highway number kuntra taret Imphal Jiribam Lambida Lairiba Kambiro namasung Barak Thongi Marakta landslide thopadagi Imphal Jiribam Lambi faunadre. Ngase upung mari makai adwaida thokiba landslide asina maram oiduna truck driver masu soklaba driver aduki mamingna Sane Muhammad Sahi Kunipan Silsergi Terapuruk Kalingardagi ni hairi Mark Silsadaki Imphal Lomda Cement Purapani hairi Sing Ninkairi Bamapamasi Semjin Bagi Tabak Nidi Company ni Yamna Kana Satare Adabu Lambi Fauna Bayana Bahonabada Yamdrabada Numit Nini di Sanki Gadori. Sanapati ki weaker section singda pifam thokpa sakthung matam sangna piram dabaki amana amabu warong narambani haina Works Minister T.S. Bisus in Fongdokre. Wafama singa si Sanapati laiba Mount Everest College ki Taramapan Suba Francis Smith ki Thauramda Fongdokibani. Thauram adabu Bisus in Amakha Takibada matam sangna pau fauna daba lan launaba kaya leramba adu anobalengak lakpadagi kokre. Han Leramba Warona Pumba, Kautuk Naragamadi Ngak Naraga Mipan Tang the Leminasi Hainasu Pongdoki. Akoi Punamachi, Achoba, Apipa, Zamani, by their profession only. Akoi si loyal differentiate Oibani. Akoi Zamani, Akoi Amatani, I walk alone, Adam Oi, Lacy, I am the Apple Tojake. Adana, Akoina, how keep a Punama. Forgive, Tobigre, Atua Nangre, Atua Kaunabasi, Apuna, a cow was a great time later. Other than that, the Pata Bapta with about Punamaksu, Autocracy, Atua Nai, Manipur, the Park Tauraga, which are put in the peaceful Oeva state seminary. I can Manipur tourism me where I could exploration the one of the way I could give talents in the I could explore the Bahore and must see posting understandingly I could synchronistically I couldn't tell woman under the Manipurja and must say the role Pam Chawi, Sahazingi, youth singing role Chawi, one of the modern 30 to 35% of the total population of the country is under 33. That is called a youth. Imphal Jiriamasung Dimapur Lambi September Thadagi NHIDCL CM Hauragani Haina Works Minister T.S. Bisos in a Palm Missing that Tazaba Pikre. Mount Everest College Senapati da Francis Smith Yauraka Tolapada Minister na Palm Missing the High Varatia Infra Project Limited na Sem Gadoriba Lambi Simamang the Amukta Ukidri Mamong the Sem Gani Ziri Lambida Thong Sembagi Matanga Lamgi Matang the State Nabalabagi Irang Ladibasi Warusin Puraknaba Yang Singani. Tabak Subada Ayat Papidanaba, Lokot Payaba Tabak Sing Punamak, Lokolakani Hainasu, Minister Namakataki. Pagi National Highway Anisi Masia Wa order Pigre, timeline of Tabak Sikram Kandagi Hogadabano, the Nuaitaba, Mayam Singsi, Yanaba Ama, Akwen agreement of Purkremadu, September Dagi, Akwen mobilization, Haure Harakanda. Akui Pataba, Akui Pest, Aquila stressing si, Pajana, Quina, Tabuk Pakale Harakanda, Equina,
टिल डिसेंबर बाउता अखोइना प्रजा मयाम दा अफबा लंबी खरा उटपा अदुगा अखोइना आई मिनिस्टर अमा ओइना आइना प्रजा मयाम दा अपील तौजरी मरमदी ममांग दगी अखोगी लैरिबा लंबी सेदा अखोइना इशू मयाम अमा थोखरे अदुगा सिविल सोसाइटी खुदिमक्ता सोइना रिक्वेस्ट तौजरी मदुदी अखोइना एट लीस्ट 1-2 मंथ लैरिबा मनुंग सिदा अखोइना बियार तौइना सी खामिना सी अखोगी फार्मेसी सिंगना एक्सपायर ओरबा हिदाक लांथकसिंग कंपनी हनबा यादबगी खुदोंग सादब कया मायुकनरे हाइदुना ngasi मणिपुर के मफम अयामदा फार्मेसी सिंग थोंगलोनखरे थेंगनरिब खुदोंग सादब सिंग सिंग मतंगदा फार्मेसी सिंग ओइबा खननबगी मिफम मसु ngasi नोंथिल पांगथोखरे ऑल मणिपुर फार्मेसी रिटेलर्स न सिंदुना मिफम अदु सिंगजमई टॉप लाइकाई कम्युनिटी हॉल द पांगथोखिबनी मिफम अदु सरु याखिबा फार्मेसी फम मियोइ सिंगना फोंगदोनखिबदा गुड्स एंड सर्विस टैक्स जीएसटी चनबा हौखिबदगी जीएसटी चनद्रिंगी ममांगदा एक्सपायर ओइखिबा हिदाक सिंग कंपनी दा हनबा याद्रि हाइना स्टॉकी सिंगना अथिंगबा थमलकले हाइरि अतोप थांगनबा स्टेट आसाम नागालैंड अमसुंग मिजोरामदा असिगुम अथिंगबा अमत लैत्रगा मणिपुरदा मतौ करमना एक्सपायरी ओइरबा हिदाक सिंग हनबा याद्रिबनो हाइना मोट फोंगदोनके मिफम अदुदा रिटेलर्स सिंग तगी ओइना ऑल मणिपुर फार्मेसी रिटेलर्स एसोसिएशन हाइना मिंगथोनबा एसोसिएशन अम सेमखरे मोइरांगखोमदा लैबा आरके मेडिकोस के मपु आरके राकेशना एसोसिएशन सिगी प्रेसिडेंट अदुगा क्वाकैथल लैबा जेओटी फार्मेसी के मपु एल जेओटी चंद्रना जनरल सेक्रेटरी ओइना थौ पुरगनि हाइरे लोनना ngasi semkiba association asina health minister yauna mailaba authority singda memorandum amasu pisin hayeng fawbagi manungda pisinaba honeragani haini hairi memorandum adu da yawgadre wafam sing adudi hanugumna expiry oreba hidak sing hanba yahanba chap manaba hidak singda chap manaba mamal ohenba expiry hanba yaba yadaba namit lehendaba एक्सपायरी की हौजिक लैरिब खुदोंग चादब सिंग असगी वारुसिन लालिब अगस्त 13 फावगी मनुंगदा खंगन बिबा अगस्त 13 फावगी मनुंगदा पॉजिटिव रेस्पॉन्स अमता पिरक्तब तारगदे नमिन असगी नोंगान बदगी स्टॉकी सिंग बॉयकॉट तौबा हाइब वाफम सिंग याउरी मसिगी मतुंगदा हेल्थ मिनिस्टर द फार्मेसी सिंग न थेंगनरिब खुदोंग चादब सिंग असगी मतंगदा वारी सादुना खंगनबा मसी फावबदा पॉजिटिव रेस्पॉन्स पिरक्त्रबदे लैबाक मियाम अमसुंग सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगा तानदुना मखाताब खोंजंग संगसिन बहाइना वारेप अमतोनी यानरी हाइनसु थौमी सिंगना फोंगदोरकले नाकलमरोमदा फार्मेसी सिंगथोंग लोन किबदगी मियामना हिदा लांगथक फंगदबगी अवाबा कया मायोंगनबा हौरे मरुओइर हॉस्पिटलदा लायेंगबा लाकपा अनाबा सिंगना हिदाक लैगे फंगनद्रे मियामगी खनबिदुना फार्मेसी सिंगना अथबा मतमदा थोंग हांगबियो हाइना अपील तौरकले एक्सपायरी ओरिब हिदाक सिंग हनबदा स्टॉकी सिंगा अथबा मतमदा यानबा पुरक्तुना मियाम थेंगनरिब खुदोंग चादबा सिंग असि कोगनबियो हाइना मियामगी थबक तौरिबा फार्मेसी फंबा मियोइ सिंगदा अपील तौरकले डॉक्टर दगी आई हॉस्पिटल लायेंग चचरुरे हिदाक लेगे तौबदा हिदाक से फंगद्रे हुजिक हाइबदी थोंग लोंदना मीटिंग लै हाइबरा केनो तौरमदना मसी खोय याम पेंजेदे मरमदी पब्लिक त हिदाक से मफम मतम चाना पिहनबदो खोय पामी यानाबा म पोरगा पब्लिक मयामगी खल्लगा थोंगी हांगबिरगा हिदाक की मफम मतम चाना फंगनबो खोय पामजे मसी पब्लिक की साइड दगिनी मसी मंगायर खोय थमजनिंगबो 15 August Independence Day naksilapagalonen Imphal City da section thaurang lakhutpa oina combing operation left and satharakli Imphal West District Police Commando gi timaman ahan ba Manipur Rifles ki mayuna bad laiba Yas Lampak YAC Lampak Masinda Asad Ok Singh da thibu humba ki thabak sathaki amadi se sangama sung saktak se yaubra haina yengsin badu da saktak se putopa ngamda ba mi tarani thoirom Imphal West Police Station da makata na masak khangdok na bagi da mapuki गाड़ी मसा तोंगदुन लाकपा नुपा अमसुं नुपी मसा सिंगनाय ओइबा मोंगदा सिम कार्ड कुंतरुक पुरमबदगी नुपा मसा अमा सिंगनाय ओइबा मोंगदा सिम कार्ड कुंतरुक पुरमबदगी मखा ताना मरम खंगदोकनबा पुलिस स्टेशन दा पुखरे मफम मदुदा चेक तौबा लोइरगा टीम मदुना सिंगजमई सुपरमार्केट की अकोइबदसु चेक तौखी मफम मदुदा दुकान फमबा मियोइ सिंगबु कौथोक्तुना अमदी अराक अराकपा सिंग खामदुना मसागी सक्ताक से यावबरा हाइना यंगसिनकी यंगसिनबादुदा मसागी सक्ताक से यावदबा मियोइ तरानि थोइ फागतुना सिंगजमई पुलिस स्टेशन मखादना मसक खंगदोनबगिदमक पुखी
Manipur Police ki PRO na thadorapa serolamagi matungina ngaranung tilpung ani makhairom tabada Thawal Police Commando masung ani Subasam Rifles ki apun makambu amana Hairok Part 2 that laiba Community Health Center mayada asadawok sing sek tawbada lona thingkraba laloluf pripa ki active member ma fari hairi faraba keda adugi mamingna ningthauzam Siambi Elias Yamba chei kuntramanga apopa en selung kawi Hairok Part 3 Devi Mandom lekai dagini faraba keda si Hairok Police na makata na wahang pohang satari hairi nakalamaromda Infal East ki hata wel pamanakta drug lalon mamiyoy khara lairi haibagi akna ba paw mafangbadagi ngaranong tilpung mari makhairom tabada narcotics and AFS boda nap police station na frisk ngamasung sek tawbada miyoy ama number 4 heroin powder gram sohom yang khaiga WY Wallace use haina khangna ba tablet lising mari ga kona na fare ba miyoy asisu makata ba investigation satari hairi Infal Municipal Corporation IMC ki gari nipan auction pibada hauzi IMC ki mayo oriba el lokesorna approval pikibani haina ex mayo S Sunilna pausi singda phongdora ba wafam madu yumpham yaudana aran ba wafam ni haina mayo el lokesona phongdorakli IMC office da pangthoki ba pangmi singi unaba amada el lokesona phongdorapada IMC ge hanage mayona sahi asigi me koni thoida thoki ba tenda notice ki matung ina ingkum jali sini tara ki me kuma panda gari auction taw yargani haina phongdok lamki gari auction tawdringi mamangda S Sunilna mayogi famdagi potha krabasu mahakna thoklama notice adugi matung ina IMC official singna file process satharaki bani masigi matung hauzi mayo oriba allocation election mai paktuna sahi asigi jun mapanda mayo oina was laurakibani mayo ama oina hanagi mayona thoklamba notice adugi file process yenglubada tender loiduna gari pigadabada ngai dulerambadagi sahi asigi July kulumdoida allocation na gari issue tawbagi approval pikibani haina phongdoki hanagi mayor si 26 da resignation tender pire hare 27 day effect tore adubo office procedure di kai ba yadabanina auction gi process tu tora matungda auction loiram ba ponina gari issue tawbogi potu di aigi perat ni 21 June 2017 ngaram di already tender loiram ba pot ama aina continuation oina gari pithokpagi thabak tu aigi matam tawda ne ba mayor allocation na sahi asigi July ahumda gari nipan adu auction taunabagi approval pikibani ana haribasi sidi it is very unfortunate Nakalamaromda Infal Municipal Corporation na kon mafam singda lam khopsindana niyom lana pot yoliba singna mathakta yoliba singi mathakta action lawrgani haina IMC mayona section 1 thamlakli loinana IMC da register tawdaba license pai da dukan sing su ticket pa horgani maramaduna dukan famliba miyoy singna IMC da athuma matamda register tawbi haina su appeal tawrkli municipality da register tawbiraga dukan phambiyo karigumba register tawraga dukan phamba taraga di bank ki senthang phangba yai adu karigumba thamagi manungda register tawdaba taraga di matungda akoi action lokhalakani ai masima karbar wala toriba dukan phamba jingi jinau jingi mafamda thamjari haji lambi da akoi gi san thadoiba sagon thadoiba masi ai akoi sanbu sing adagi sa sanjigi mapu sing da hajari athuba matamda loksanbiyo akoi masi pick up taunaba madugi municipality gi oiba adugumba thabak paikhatnaba sem saba hore British ki mayokta sanction kiba Quit India movement buning singdun laibak ningbagi wakhalun sandokadaba tiranga jatra haina mingthon ba rally ama chief minister nong thomam biri na lamthakre rally adu BJP Manipur Pradesh na sinduna nitai pachutek laiba BJP ki office mamangdagi lamthakibani laibak ningbagi wakhalun bo state asigi mafam singda sandok lugadaba rally adu da party asigi workers sing na saru yaki rally lamthaba adu da chief minister biriana National Sports University sabagi lamasi mamangi laingakna loina lauslam labani haujikta ayatpa laklibasi karino haiba khangnaba wari sagan loinana solution ama atuma matana porlagani haibagi wafam su pawmi singda thamki
Kaksing miyamgi aning apambagi mayokta kaksingi ariba hospital leramba mafamda dukan sajinbada maruina yaubagi damakta Kaksing Municipal Council Ward number 11 gi councillor KSS Jalajitpu Kaksing Municipal Council Ward number 11 Development and Management Committee na boycott tawri haina lauthokre ngasi Manipur Press Club ta pangthoki ba pangmi singuna bamada committee asagi joint secretary Yengkhom Mohan Singhana fongdoki bada mahak boycott tawagi warib asi August 9 da famkiba committee asagi mifamna laukibani Hana hospital leramba mafam asida parking mafam yauna nupi vendor singi mafam reserve tawduna mega market complex ama sagatna bagi proposal ama hana gi minister gi office da famkiba mifamna tawkiba laikhrabani sagatliba dukan asi tungi yengdaba khudam oina lanai mioi kharag interest da sagatpani masida case jalajitna haksinna yausin basi Kaksing miyam yaning di haike mahapu sagatuna adum lakpa committee asibu nathaiduna thamlaga ward asige thabak thorum singda puksel sengnak taba masung atoba maram kaya ama laibana mahapu boycott tobagi wari basi lobani haina mohon maka taki ngasi fawada ward asida thadara senpham sing cases jalajitna committee asida natraga miyamda khangan balaite maki aningba apamba tawduna tlairi haina su maral siki Mai than bagi matang sida aikoi kaksingi lairiba amadi ward ki oina laijari basi pareng che ayamba prepaid system lakhi badagi mai si loina pareng dugi paisa khaina ga loina puthokna duna hana loina than kraba mai sigi management ji mana paisa khara pi haibasu tai adubu committee da diam ta ningsing bidre asmaina magi aran bathong magi phajadaba mana committee siga samningdaba magi aron athup mayam si leibana ngasi aikoi development and management committee sina aikoi mabu boycott tokjabani Si Minister Nongthomam Biriana Manipur masung Laos nation ani gi marakta afaba mari thambaga lonena miga gi marakta samnaba hengatpagi apama fongdor ramle Khanpo Asia gi leibak Laos ta pangthopa ASEAN Asia dialogue relation gi anirak suba sahi gi thorom yaurba si Minister ngarang Imphal la yaurakre Mana Laos ta Lairingai da laibak adugi tongan ba minister singa unaraki mahakna minister singa unaki baduda nat tourism gi amasung lalolitik yauna hiram kaya gi matangda mai pa na wari sadaramki se minister na hai India government na look is policy bo ek is policy haina onthokna ASEAN laibak singa lalolitik ke mari fagan na ba anoba pangal hable nakalamuramda Laos ke minister khudimak na Manipur da lakni bagi apam ulaki Se Minister naso Minister Singadu basai asigi sangai festival la laknaba barton tauram kri hainasu fongdokli DM College of Arts ki Mahiru Singh na Education Minister Education Yogi Siamen Masong Director gi Mitam Singh mai thakre Mahiru Singh adana college aduda Education Department ki mai kaidagi Mahiru chama hena nauna amuk ming salalu haina order Thorakibagi mayokta mitam singadu mai thakibani Mahiru singaduna college adugi table amasung desk table kaya college gate mamangda puthoraki tungda mitam amuk puthoraktuna pulap mai thaki college manungi lambida sathok jasilama ta honkide Mahiru singaduna irang hauringaida Imphal West Police ki makok thongba officers sing laktuna phibam madu yengsinki police personnel singna mai tharam ki table desk singadu lambi mataida singthoki Police ka Mahiru singaduga irangi matangda wari sanari ki talakta Education Department dagi ming sanbagi order adu handok le haibagi order thokre hairakpadagi irang adu loishenki Manipur Public Service Commission MPS ne laukiba kumjale sini tratro ke civil service combined competitive examination da asoiba kaya yaubagi mayukta candidates sing examination asibu amuk hanna pangthona bu wak inform sathakre kai sabat lemazam community lekai community hall da sathakiba wak inform adu da sar ya kiba group of aspirant MPSC gi co convener kai sam kishan na haikibada pangthokib examination asida saruya ki candidates singi mark yengbada asoiba yaurambada natana pakhum se fawba invigilator na khuyek piram daba thengnare hairib asoiba si candidates singna RTI gi mateng lawduna yenglubada khanglakibani maramadana Manipur laingakna wathok wasi CBI da thigalanduna senari MPSC ga official sing athoba matamda serak pigadabani loinana wathok wasi gi matangda candidates singna quota case ama file tawragani so haiki
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗ MPSCꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤ 500ꯃꯨꯛꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯁ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯧꯅ ꯀꯟꯗꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ MPSCꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯍꯥꯏꯟ ꯗ ꯕꯥꯔꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯅꯤ ꯔꯦꯂꯤ ꯆꯠꯆꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ CM ꯃꯁꯥꯒ ꯎꯅꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ Kamjong district manung sana laiba laingang sing village laiba mioi mangabu Roman Catholic lining sali haiduna khuldagi tanthok pire masida ngasi fawba mailebas sing na miyeng sangbidri haina All Manipur Catholic Union Tangkhul Catholic Council amasung sadminari lup kayana lenga ki puning sing selakli ngasi litan na pawmi sing unabada Tangkhul Catholic Council ki president Pautam Zimikna haikibada lengang sing village hairaga su khangnariba Sarakapung Village Authority na khulasi the Catholic lining satpa mioi laiba yaroi haidana warep ama laudana haukiba lisngni tarada khulasi the gimi manga tanthoki loinena maineba singda wakatuna laklaba sunga si fawba hariba mi singa sibu sangandana lairi tanthoki bami manga mak litanda migi lamda sangjafam laudana ngasi fawba lairakli mi manga adugi manungda yangmi haurei kauba mioi amagi nupi haukiba August 3 laikhidabaga mari lenana Makhoy haurapam oriba sarangphung village lairol sanana bahonarubada village authority na ayaba piraktabadagi ngasi fawbada asibak sangadu mathomangam pangthok tana lairi asingumba right to religion amasung human rights matpa thaudok singa sida mailebas singna wakalabasu ngasi fawba miyeng sangbidaba asina nungaitaba fawi ataba matamda miyeng sangbi hainasu lengaki phungsing singsilakli till now not even a single district administrative officer have stepped in here to see the corpse. We consider that it is only because we are a minority group, we are Catholic, they are ignoring it. Even the NSN, they have not come to see this corpse. So these are all signs of exploitation. Catholic ama oina changbadagi, Catholic de changbadagi tanthokhiba yamna refugee oina litanda khoi lei. Maramduna Hoji akwai hygienic oimandabagi akwai mi mari sure siba masida ngasi aigi nupi siba sida aigi nupi gi dama kapsara aigi nupi gi dama phumnangai thisara haibsi ai hoji yam kanna ai wakhanda thamoi yam sokna lei hai ai citizen of India moina aigi the right lei tribe hygienic freedom of religion haibsi akwai gi lei tra aigi right lei tribe si mayam su khanbiu Hauji batang swaida break amatan lawjage Manipur mas malang tongan ba I paw singalu ne khoi break te yamna thun hanjarake impact news po mekta da lebio break ki batungda tanan usari hauji makhata ba pawda Sumila Elias Isal gi misi yani phongdok tuna misi asigi matangda mailaba singna thijin biduna senre ba mioi putho u haiba demanda imai vel kaya ngasi su wakat ifam chathakre korai kon sam lekai apun mamera paibi lup na sinduna wakat mi famadu lekai asigi committee hall sathaki bane wakat mi famadu da saruya ki bilekai asigi mera paibi lup ki president nongthomam radhamani na phongdorpada August barida laikhidrabi thani pa naupurabi Sumila masa matomta hu thaktuna sijaki banate Sumila gi mapureba thaunaujam jiban amasung mahaki imung manungi mioi singa lautunaraga hat pa soidan oigani haibagi singnaba lei haiki misi asigi matang da semkiba wangkai ayang paligi joint action committee na taurakpa thabak khodimaktasu khurai konsam leikai mera paibi lup ki thaumi singna sagotkani hainasu phongdoraki wakani famadu Miron Menupibo Hatpa Ngambamisak Serak Pigadabani Haina Thava Plekat Kayasu Sijinaki. Lamdam sida no makanga na tholiba mihat nipun mau haliba nupi angang haliba se aphaba disat nate masida chenariba thongnawjam jibal asi matik chaba chairak pibi duna aingi oiba thongda hakpa chairak pibi u ngasi lamdam sida no makanga na tholakliba mihat mipul ase nisana thon bani masi puno mase ngasi gi paliba laingak asina matik chaba action lokhat piduna matik chaba dandi piduna hona biu ngasi crime masing hengalakli base akpa chairak pidabana maram oiraga ngasi akoi lamdam sida asuki matik crime masing asi hengalakli bani National Dewarming Day ga mari lena ngasi thangal bazada laiba Byrodan Maxwell Hindi Primary School gi Mahiru Singh da dewarming tablet sing pijakre National Rural Health Mission amadi Directorate of Education AS ka khusam naraga ngasi dewarming tablet sing adu pijakibani school asida puna Mahiru Chanitara romda dewarming tablet adu pijaki
National Rural Health Mission ga Director of Education SJDO Zone 1 gi makada khusam naraga Bharodan Maxwell Hindi Primary School na warm tablet asi ani suba tangka ki oina pijabani masi pijabagi maramdi angang singse masa mau phana tinjang kaijang danaba Mahi masing tambada mabung changna tamba yanab ki damakta akoina Health Directorate Health National Rural Health Mission na guli asi school da angang sing de pijana bagi damakta asi ki program asi thada jarakpane Infect TB ki optical fiber Kwakaitel Bazar da hanjin masakhang da basina kaktat lamle Pauna Bazar masin da laiba Impact TV ki office tagi Tidim ground fawba puba Impact TV ki 6 core ki optical fiber sing Maya thauba amana kaktalamani thaudok asi tha sig nipan optical fiber kaklaba matung ngarang namidang pung tare adwaida amuk kakpadagi Impact TV technical staff singna samlaba matung ngase pung manga taba adwaida amadi nongtel pung mari tarakpa matamda amuk kaklamani masin Impact TV ge subscriber sing the chaun apan bathok alle miyam gi seva tawjere Impact TV da asigumba mawong sa da bathabak asi matung da tawbidana ba Impact TV ge management committee ge maike dagi appeal tawjari Thawal ki exercise na lupa lising humudrarom ki sempam oigadaba yungang beer na sing basing ngasi Thawal exercise ki campus ta mai thad na mangan kre yu singa do hau ke ba July thad ki hauna deputy superintendent of excise Thawal ki miang makada yarepo police station ama sung yarepo exercise ki team na satha ki ba drive sing da phagal ki ba ngaktani yu madi maya kawa nisa sing phagat pa ki drive makhata na damak satha ki ganis hairi English Literary Circle Manipur say amagi manungda anirak puthokpa International Journal Spectrum ngasi Artists and Humanities ki lamda form journal singi marakta University Grant Commission na sakhanglaba journal ama oire Malem pumagi oina hiramasida UGC na journal summary marifu mari sakhangbagi manungda handaki sahi asida Spectrum hairiba journal asi yaurkibani amadi Manipur manungda ahanbo ni UGC na sakhangba journal amasu oire Journal asi Professor Thaunawjam Ratan Kumar Chief Editor amasung Dr. Paunam Sudip Mangangna editor oiraga puthokpani Ministry of Petroleum and Natural Gas Government of India ngasi India pumada World Biofuel Day lising ni taratri hana palon tawriba asig sargam oina Ministry asig makada National Yuva Cooperative Society Limited Manipur sendana World Biofuel Day lising ni taratri ke thauram pangthokre Namid asig mari lena World Biofuel Day lising ni taratri ki paujel puba cycle rally ama DM College campus ta gi Kwakaitel Tidim ground faw satki Mioiba zati ki tungi khalaga thengnarakadaba khodong sadaba awaba kayadagi ngakthok haunanaba World Biofuel Day asi maruoina fossil fuel gi mahuta green fuel sijananaba paujel sanduknaba pangthokpani World Biofuel Day gi satharak patharongi sargam oina ngasi DM College campus ta gi Minister gi Economic Advisor P Sarasandrana cycle rally lam thaduna pangthokre Rally adu cyclist amaron sarya ki haina silabada pauchelakle Government e-marketplace GM bias perspective high bahirama sida nini subna satagadaba level workshop ngasida ki hotel classic grandi da hodokre workshop asi finance amasung IT department government of Manipur na Director General of Suppliers and Disposal amasung National Institute for Smart Government ka kusamnaduna pangthopani Government e-marketplace GM asi digital India ki sarga moina India government na CM ki online platform amani center amadi state government gi tongan ba department singi mathau taba potsai singasi online gi kuthangda yamna laina government e-marketplace GM hariba platform asi dagi lehengani government gi department singna potsai leba matamda apiba mamalga chanaba afaba pot pothok annabagi Panganabagi Padamda e-bidding amadi reverse auction gi khudong sabasu piri government department singi potsai leiba matamda notice thoklaba matungda tender amuk tauba yauna tongan process kaya ama sangduna matam kuina sangliba asi government e-marketplace ki matiangna hantahalagani amasung transparency lehelagani hainasu ngasi ki tharomaduda marilenena IT department gi additional director and Devian Impact News ta phongdoraki
government ki pot supply to hai tare masida akhoi gi yamna pikpa akhoi gi yamna chawba vendor or firm natrusu adu participate to we anabagi platform hai tare masida anybody can participate magi specifications or criteria do meet to tar di yaw we are ne hai tare hojiki kind of platform sida yaw riba department myam sing se hojik moi se awareness person pire adagi plus masigi advantage kari no se khangal labni na hojikte di story akhoi department myam sing se hojiki hariba sigi platform se moi register to holaga adai government of Manipur su heng mo yom soi tor matung de necessary changes magi rule kai ke to amend to thoga adai akhoi gi pot leiba khop se hojiki hariba government e-market have sigi through lane bagi kanon step hai tar first step Manipur University the academic specialist ni tarani panda M.Com first semester tamnabagi entrance test laliba August ta Manipur University gi commerce department da pangtholagani loinana ngasi August dagi taratuk faubagi manungda department asidagi emic card lorba yagani haina cherolabada khangalakli learning outcomes high bahiram asida state ke thakta numit nini subna satagada workshop lamphel pata laiba directorate of ACRT da haudokre workshop as Ministry of Human Resource Development Government of India gi follow up program gi makhada directorate of ACRT Government of Manipur na satabani haudopagi thorom madu da ACRT gi director education AS gi director yauna lamdam asida leriba oja kayana saruya ki numit nini sida tongan ba Mahigi lamda khang haidaba singna learning outcomes at elementary stage tongan ba subject singda wangang ki Tagil khongban maning lekai da leiba nupi masa singi central home da leiba nupi masa sing tarilak suba mapok numit ki thorum ama education level and employment minister ti Radesh Yamna saru iyadna pangthokre tongan ba imung da tongan ba tang sing da pukhiba taraga su ngasi gi numit asida punna mapok common thoram pangthokpa simak central home asiji ki amadi nupi masa sing asigi oina yamna maru iba numit amani haina minister na phongdoki afabamadi asumba wakhalonbu thabak onthokuna lamdam asibu saukhatpa lamdam ama ohenba mathau tai haina su minister na phongdoki Sayola masumna satharakpa swatsa pakhwada gi marilenena Thawal district police na ngasi waithawdagi tangjeng amadi VSNL office tagi arong thong fawba lamtu sengba gi tabak sathakre Thawal ASP ke Megasandra gi lusing makada OC Risike Sarama amasung Reserve Inspector Ais Devendro Yawatim singna ngasi lamtu sengba gi tabak adu sathakibani Isaw gi tengbang wena MCS MPS Junior MCS MSS amasung EO singna ngasi Minister Relief Fund lupa lak ama donate tawkre ngasi Minister Secretariat Office da Minister N Billion da lupa lak ama gi sek adu khusinaki Hauzik ngasi no magiba sanabagi pau Maharashtra Kuma Ghanendra Memorial Super Division Football League Tournament duok yari pung amasung wayo sikhurai kunsam laikai ani match adu draw satkre ngasi nungthel khetrigaw da laiba awagi sanabung da sanakiba league tournament asigi nifumanga sub league match adu da wayo si khurai kunsam laikai gi sanaroi Pamrai Sangna match asiki tarama suni putere subamene singda panjal ani aduga Lohit Gogoi na match ke putere subamene ta panjal amasan ki bagalena dog yari po ke sanaroi ai sital jitna kuntra homdoi masu maripu subamene singda panjal ani amade saivoi wifi na match ki hubumanga subamene ta panjal ama chanduna match adu draw satkibane Imphal East District Football Association gi makhada July 13 ki pangthopa haukiba league tournament asida team 13 sar yari hayeng tournament asigi nifu taruk suba lekta USA khurayamadi nipso kaidiga nifu tere suba lektana SAK yumnam khonom sung 13 sub 11 Star Sporting Union akampan anina lamba tongdaragani All India Football Federation gi makhada Orissa Football Association senduna katakta sathariba Junior Girls National Football Championship ta Manipur gi nipi masa team na champion oibangam khre ngasi football championship asigi sanakiba final match aduda Manipur gi nipi masa singna Orissa gi nipi masa sing panjal ahum anida maithiba piramlaga sathariba football championship asigi champion oibangam kibani champion oikraba Manipur team gi panjal ahum aduna match asigi nipu amas nipu tere sub minute singda e rozana panjal ani san khibagalena match asigi kunithoi sub minute ta TS
Kritina Panjal Amaga Chankibani. Morangtem Ibobi Memorial First Division Football League Tournament KIYC Khetri Iril Mapal Mai Pakre Ngasayo Khetri Gauda Laiba Avagi Sanabungda Sanakiba Football League Tournament Asigi Taruk Suba League Match Amada KIYC Khetri Iril Mapalna Eastern Sporting Union Wangkaiba Panjal Ahum Amada Maitiba PK Match Asida KIYC Khetri Iril Mapal Gi Sanaroi Muhammad Imdat Amasung Eastern Sporting Union Wangkai Sanaroi Muhammad Rakib Anibu Center Referee na Yellow Card PK Infalis District Football Association ime makada Saturday ba First Division Football League Tournament asida team nipan sar yari hayang ayug Star Club Top Moirang Kapu amasung Priya Kundrakpam anina lamba taunaragani. Tarahumde Suba Governors Cup State Level Fencing Championship ngasiluisan kre Kumalna Park Fencing Hall da thasagi mangadagi tarafaba satagiba championship asida upa kiamgaina overall team champion amasung SWC Kongmanna Renesap Takre Manipur Fencing Association Imeng Makada Sathariba Championship Asida Unit Tarahumdi Lakpa Nupa Sandaroi Chama Maripu Mari Amasung Nupi Sandaroi Sa Manipu Tarit Punna Sandaroi Saum Kudramatone Sar Yake Ngasi Championship Asigi Loishin Bagi Tarumaduda Association Asigi Masak Naraba Miyoi Kayana Sar Yaduna Championship Asida Mako Matang Takraba Mini Boys and Girls Sub Junior Boys and Girls Cadet Boys and Girls Junior Boys and Girls Amadi Senior Men Amasu Women Gi Kanglup Talaiba Sandaroi Singh Aduda Manamatam Kaya Kudul Tamki Sahi Yankai Mangada Gumpumpagi Mandalaiba, Mui Singi Anisuba, Sri Sri Gopal Dev Likam Knockout Kang Tournamenta, Teka Pisum Kangkut Mai Pakre. Ngasiya School Laiba Sri Sri Gopal Dev Ki Kang Sang the Sanaki Kang Tournament Sigi Marisubal Mets Amada, Teka Pisum Kangkutna, Tangmaiban Kangkut Panjal Taramari Taram the Mighty PK, Sri Sri Gopal Dev Kangkut Sinduna, Task Tariki Sanaba Hokiba Kang Tournament Sida, Tongan Tonga Kangkutar Nasar Yari. Saturday Tournament Sigi Hayang Sanaga the Mamanga Subalikta, Singzamai Kangkut Amasung Gopal Dev Kangkut E Anina Lamba Taunaragani. How's the Arubada Morabapa Amana Pizari? Infal Jidibam Lambi Kambiro Namasung Barak Tongi Marakta landslide Topa the Infal Jidibam Lambi found a tray, Lambi found in a Yamakan the same Sabaki Tabak Satari. BJP Lenga Pirapata is singing Miyama Sungom and Martalera Maria do Yan Pagale Haina, Works Minister Visos in a phone to create. Manipur SPR or Hidak Singh Company the Hanba Yadavaki Mayukta, Pharmacy Sing Tong Lona Cray, Hidak Neba Pangdabadagi, Niam Hawa Mentare. Independence Day next Lapokaluna, Lopata 61 is from Moina in Falgi Mafam Kaya the police na, Timum Kitabak Yamakana Sataragli. Amasung MPSC ke combined competitive examination list ni Taratar ki wato Manipur Lenga CBI de Tigal Amasung Sendri Singh Serak Fangalu Haiduna, candidate Singh na demand tawagli.